Prezidente Repúblika halo inaugurasaun ba mini jardín animál iha Palásiu Prezidensiál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta segunda ne'e inaugura mini jardín ba animál iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Palásiu Prezidensiál kria mini jardín animál ne'e ho objetivu atu atrai turista sira vizita Timor-Leste no haklean koñesimentu ema hotu nian, liuliu labarik ki'ik sira atu kuidadu no hadomi animál sira. Esplika barak ne'e, tanba imi hatene, liuliu sira mai iha ne'e loroloron ne'e. Jardín ne'e ba imi, jardín ne'e ba imi duni, halo ba imi duni, hanoin ba imi, halo ba imi, para liuliu hatudu ba imi, atu hadomi animál sira. Para trata animál di'ak. Labele ho fisga oho animál sira, labele kaer animál kuik sira. Ne'e ita tenke hatudu, ne'e, domin ba animál sira. I tanba Na'i Maromak tau ita ema iha mundu, tau mós ho animál sira, ita la mai mesak. Ne'e maka, ne'e mós para hanesan distraksi ba imi, bele mai hanesan loroloron, ne'e. Bele mai, eskola sira organiza viajen, mai vizita, ne'e. Esplika didi'ak animál sira ne'e. Inkluindu be, imi nunka haree ne'e kuda oan hanesan ne'ebá, ne'e. Ne'e Timor la iha, ne'e mai husi Indonézia. I portantu, fatin ne'e, jardín, uma palásiu ne'e, imi-nian. Ne'e la'ós ha'u-nian, imi-nian. Loron ruma, imi ida maka sei tuur iha ha'u-nia kadeira iha leten ne'ebá. Nu'udar prezidente. Animál sira-ne'e balun mai husi Indonézia, balun oferese husi entidade sira, no balun hetan apoiu husi governu, setór privadu, no funsionáriu kazuais iha sosiedade sivíl balun. Juliana Maria, Dilma Suzeti, GMN.